Beremuna, helamuna, sian i ma annon raja nami asa tuturi, asa boi raja i manuturi hami. Na uli, ulaon hamu. On pe tu hasuhuton partingkian na pasahat hami ma. Di amanta raja, inanta soripada. Jahononku ma antong songon jujur ngolu manang na riwayat hidup singkat ni amanami naung jumolo. Ia ompung nami na margoar Ompu Jagur Siburian mangalap boru ni raja i boru Sianturi, i ma na gabe bona ni ari. Anakna opat, nomor sada Ompu Sibangun mangalap boru ni raja i boru Simanjuntak, on ma na gabe bona tulang. Ia bona tulang. Ia si nomor dua Ompu Mariden mangalap boru ni raja i boru Sinambela. Si nomor tolu Ompu Dingin mangalap boru ni raja i boru Sianturi. Si nomor opat Ompu Rengsi mangalap boru ni raja i boru Sinambela. Ompu Sibangun anakna opat, tolu baoa, sada boru. Si nomor sada Ompu Mangapul mangalap boru ni raja i boru Simanjuntak. Si nomor dua Ompu Marolop mangalap boru ni raja i boru Siregar. On ma na gabe tulang. Si nomor tolu Ompu Leo mangalap boru ni raja i boru Simanjuntak. Namboru nami na marhasohotan tu amangboru nami, amangboru Siaruan atau manang Ompu Joni Predi Aruan. Anakkon ni Ompu Marolop sia, opat ma baoa, lima boru. Si nomor sada Doktorandus B.A. Simatupang mangalap boru ni raja i boru Sianipar na hinan manang ama ni Marolop. Si nomor dua F. Nelson Edward Simatupang, S.E., mangalap boru ni raja i boru Tampubolon manang Ompu Juan. I ma na tapadopadop sa di borngin on. Si nomor tolu Doktor Insinyur Desamen Simatupang, M.M., mangalap boru ni raja i boru Siregar manang ompu ni Sergio. Si nomor opat Aiptu Parulian Simatupang mangalap boru ni raja i boru Simanjuntak, ama ni Kuku. Ia si nomor sada ibotona, iboto nami M. boru Simatupang na hinan dipahuta hami tu amangboru marga Pasaribu, M. Pasaribu atau Ompu Jeremi. Si nomor dua iboto nami D. boru Simatupang dipahuta hami tu amangboru marga Aruan, M. Aruan, Ompu Arai. Si nomor tolu boru iboto nami A. boru Simatupang dipahuta hami tu amangboru marga Manurung, P. Manurung na hinan. Si nomor opat iboto nami L. boru Simatupang dipahuta hami tu amangboru marga Manurung, T. Manurung na hinan. Si nomor lima iboto nami A. boru Simatupang dipahuta hami tu amangboru marga Damanik, J. Damanik na hinan. I ma amanami na marujung ngolu on, F. Nelson Edward Simatupang, S.E., tubu tanggal 29 Maret tahun 1952 di Serbelawan. Marhasohotan tu inanami boru ni raja i Juliana M. boru Tampubolon di Pematang Siantar tahun 1980. Boru ni tulang nami Raja Sintua Jansen Tampubolon, tubu ni nantulang nami boru Panjaitan, Ompu Halasan. Sian Pematang Siantar, dibasabasahon Tuhan do lima anak sada boru. Si nomor sada, opat anak sada boru. I ma, si nomor sada baoa, Kompol Tony Wilson Simatupang, S.S.T., M.M., mangalap boru ni raja i Elsa Elizabeth, S.H., boru Hutapea. ama ni Juang. Dibasabasahon Tuhan do dua pahompu. Sada baoa, sada boru. Ia si nomor dua, anak si nomor dua, Rizky Haposan Simatupang SE, mangalap boru ni raja i, boru Tampubolon, Leoni SM, boru Tampubolon, manang ama ni Tania. Dibasabasahon Tuhan do tolu pahompu, sada baoa, dua boru. Ia si nomor tolu, Roberto Simatupang SST, ndang marhasohotan dope. Si nomor opat, Ruben Sosa Simatupang SST, ndang marhasohotan dope. Ia boru si nomor lima, Hesti boru Simatupang, sorang magodang. Hupahuta hami tu anak ni amangboru nami, Doklas Parlindungan SE Pasaribu, dibasabasahon Tuhan do dua pahompu baoa. Pungu ma sude pinompar ni ama nami on, anak, parumaen, boru, hela dohot pahompu, 15 halak. Ama nami on ndang adong parsahiton na di ari Senen tanggal 22 Mei 2023. Pukul 18.30 WIB, ama nami on hundul di meja makan sambil menonton TV. Na so siap panagaman, madabu ma sian hundulan. Na pintor diboan hami ma tu rumah sakit Elisabeth laho paubathon. Dung sahat di rumah sakit Elisabeth, disi ma diboto hami sian dokter naung marujung ngolu ama nami on. Jala marumur ma ama nami on 71 taon 2 bulan. Songon i ma jujur ngolu ama nami on na boi dipasahat hami. Sai anggiat di paninggalhon ni ama nami on mandapot pasupasu sian Tuhanta pardenggan basa i. Mauliate ma, horas ma jala gabe. Jadi, songon i ma raja nami, tulang na basa, di jujur ngolu naung nijahaon ni hasuhuton nami. Jala nunga tangkas umbege sahita. Raja nami, raja bolon, tulang na basa, ia damang on tirtir do maranak, tirtir do nang marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Jala sampe do damang on marumur 71 taon 2 bulan. Alai raja nami, ndang simanuk-manuk sibontar andora, ndang sidodot turpuk siahut lomo ni roha. Raja nami, raja bolon, ia beremuna, pahompumuna, dua nai ndang marhasohotan dope raja nami. Alani i dielek-elek pangidoan nami, nunga satolop hami jala mardos ni tahi hami di raja siburian. Ia songon ulaonta di ari marsogot raja nami, goarna ulaon sari matua ma raja nami. I ma jolo na boi hupasahat hami tu raja i, asa tuturi raja i ma hami. Gabe ma jala horas amangboru, nunga tangkas nangkin dipareso hamu jujur ngolu ni bere nami Ompu Juan. Gabe ma. Toho di nidokmuna i amangboru, dari simanuk-manuk sibontar andora, dari sidodot turpuk silomo ni roha. Nian na jolo i di tingki marhasohotan di tangiang nami hula-hulamuna, hula-hulamuna, tongtong do ditangihon hami asa ganjang umur ni bere nami on, tubuan anak tubuan boru, asa adong dongan sari matua, jala tongtong di bagasan ganjang umur. Alai basa do roha ni Tuhan i, dilehon do ganjang ni umur di ibana. Sahat ma nangkin 72 taon, 71 2 bulan. Nian molo di hajolmaon, molo umur nian adong dilehon Tuhan i di bere nami on songon bonus di hajolmaon. Alai di sudena pangidoanta i, hita do na marsangkap, Debata do na pasahathon tulusna, i do haroa umur ni ngoluna. Jala tangkas nangkining dihatahon hamu do, Titir do maranak, titir marboru, jala marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Nang songon i tutu, adong dope na so marhasohotan. Asi ma roha ni Amanta Debata pardenggan basa i. Nangkin na sian na dao manjalo sian jonok, dilehon ma angka sirangkap na topi ni nasida. Nang songon i angka dakdanak, tongtong ma di bagasan na gabe dos patujolo angka keluarga di nasida. Olo tulang. Jadi songon pangidoanmuna i, sarimatua. Olo tulang. Molo di hita adat Batak toho do tutu ala adong dope sisarihononna. Molo sian hami na sebenarna tulangmuna, garihononnami do. Alai ala dison do hami nuaeng sude hulahulamuna Raja Tampubolon, nang sude hulahula sian bona tulang, tulang boru, nang songon i manjaha. Asa hupariashon ma jo pangidoanmuna amangboru ate. Gabe tulang, ulahon raja i. Songon i ma di hita tulang Raja Siregar, hulahula Raja Tampubolon, tulang rorobot Raja Panjaitan, bona tulang Raja Simanjuntak, bona ni ari Raja Sianturi, hulahula anak marhahamaranggi Raja Sianipar, Raja Siregar, Raja Simanjuntak, hulahula na manjaha, Raja Hutapea, Raja Tampubolon. Di pangidoan ni pamoruon, i ma di na marujung ngolu berenta Ompu Lian Doli, di naung adat marsogot paborhathon berenta pahompunta on, pahompumuna on sude nang hulahulanta on, pangidoan nasida ulaon sarimatua. Partingkian pasahat ma jo parjolo tu anggi parhundul nami Raja Tampubolon. Mauliate. Molo sian hulahula Tampubolon, tangkas angka raja do. Raja na sangap do, raja ni parboruonta Raja Hasibuan. Molo sian hami hulahula nunga tung tangkas na tingkos jala na toho pangidoan na tinuturhon ni raja ni parboruon. Pagomothon panolopion sian hami hulahula Tampubolon, molo tung songon i pe turpuk na pinasahat ni Debata tu amangboru nami on, i ma turpukta saluhutna. Rap manghamauliatehon ma hita di basa ni Jahowa. Molo tung pe so apala singkop songon na di rohanta i, rap manghamauliatehon ma hita saluhutna. I ma panolopion sian hami hulahula Tampubolon. Mauliate. Mauliate ma di hamu anggi parhundul nami Raja Tampubolon, pinasahat ma tu tulang rorobot Raja Panjaitan. Mauliate ma di hamu dongan parhundul nami tulang Raja Siregar. Tangkas do i di pamoruonta dijahahon juru ngolu ni pahompu bere nami. Gabe do pahompu bere nami. Titir maranak saur marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Di ulaonta di ulaon marsogot di partuat ni i ma pahompu bere nami. Di ulaon sarimatua. Hami sian tulang rorobot Panjaitan, hugabehon hami ma pangidoan ni raja ni parboruon. Mauliate. Sahat ma muse tu bona tulang raja i Raja Simanjuntak. Raja i Raja Simanjuntak. Mauliate ma di hamu dongan parhundul nami Raja Siregar. Ala nunga dipasahat hamu tu hami pangkataion on, tulang, bona tulang Simanjuntak, songon i nang hulahula Simanjuntak. Nunga dipaihut hami nangkin angka pangkataionmuna, pangidoan ni hamu amangboru nami marga Siburian. Ba, hugabehon hami ma i pangidoanmuna i. Ba, sai denggan ma marsogot ulaonta mardalan. Boti ma. Mauliate ma sian bona tulang Raja Simanjuntak, hulahula na marhahamaranggi Raja Simanjuntak. Sahat ma muse tu bona ni ari Raja Sianturi. Gabe jala, gabe jala horas. Jadi sahat ma muse tu hulahula na marhahamaranggi Raja Sianipar. Jadi sian hami Sianipar, jadi ngolu ma hami. Jadi ala hami do hulahula na marhahamaranggi Siregar, na saling mangalusi, sahat ma tu hulahula na manjaha Raja i Hutapea. Sian hami hulahula ni anak raja i, raja huta pe, tangkas do hupaihutihut hami sian jujur ngolu ni lae nami on. Jala di konsepmuna pe, hulahula marsogot, ulaon sari matua, hami pe hugabehon hami ma i. Jadi gabe ma na jala horas di hita hulahula horong ni dohot tulang, sahat tu hulahula anak manjae. Sipaoloolomi ma hami amangboru di sangkapmuna i, ulaon di partuat ni bere nami marsogot, ulaon sari matua. Jadi santabi godang ma di punguan sari matua. Pinasahat ma tingki hamu. Mauliate ma, malambok pusu hupasahat hami tu hamu saluhut horong ni hulahula dohot tulang nami. Ala naung dioloi raja i di angka pangidoan nami sahali nai, mauliate ma raja nami. Gabe, gabe. Tauduti ma muse raja nami. Molo monding sada ama sian hami Raja Siburian, sai tulangna do na mamupus berena. Alani raja nami Raja Bulus, ia sibaen saput di ari marsogot tu damang na parjolo dialap Tuhanta on, hamu ma tulang nami Raja Siburian. Mangihut ma muse raja nami na, i ma sipasahat ulos tuju sari matua. Hamu ma hulahula nami raja i Tampubolon. On pe asa tuturi hamu ma hami raja nami, partingkian pasahat hami. Gabe ma jala horas amangboru Raja Siburian. Gabe tulang. Toho do na nidokmuna i. Ala hami ma nuaeng tulang marga Siregar. Jala tangkas do nuaeng tapatupa do bangka ni bere nami do na bostang di bagas na marampang na marjual i. Molo pangidoanmuna i ma saput ma sian hami tulang Siregar. Hugabehon hami ma i. Alai anggo tuju sari matua, ala hulahula Raja Tampubolon do, partingkian on pasahat hami ma jo tu anggi parhundul nami Raja Tampubolon. Gabe tulang. Mauliate. Tontu raja ni parboruon nami Raja Siburian, molo dipasahat hamu pangidoanmuna tu hami, mangkirim do hami tongtong naung sonang rohamu disi. Antong, ala pos rohanami naung sonang rohamu, hami pe sonang ma rohanami pasahathon i tu hamu. Sidok boti raja ni amangboru. Jadi ma amangboru, nunga tangkas dibege hamu, dioloi hami pangidoanmuna, nang songon i hulahula Raja Tampubolon. Hugabehon hami ma i, partingkian pasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma raja nami, malambok pusu raja i, ala naung dioloi raja i angka dielek-elek pangidoan nami. Asa tauduti ma muse raja nami, raja nami Raja Bolon, tulang na basa. Mauas do hami di angka tangiang dohot hata pasu, tarlumobi ma angka parboru ni holong sian hamuna saluhut horong ni hulahula nami. On pe raja nami, partingkian hupasahat hami ma tu hamu. Toho do i amangboru. Tangkas do nang di hatiha on na sisada halungunan do hita. Songon dia lungun ni rohamuna di parmonding ni bere nami on, songon i do tong lungun ni rohanami parmonding hami sian tulang. Jadi ala adong do pinompar ni lae nami on na marhasohotan jala na so marhasohotan. Olo tulang. Molo tung pe marhasohotan imana, anggiat ma rumah tangga na denggan nasida, rumah tangga hatubuan, tubuan anak ma tubuan boru i, dongan nasida ma saur matua. Emma tutu. Nang songon i tutu di angka na so marhamulian, songon na parjolo nangkin. Anggiat ro sirongkap ni tondina. Tontu songon nidokmuna i nangkin, aek na tio do hami na ro di pinggan pasu. Hulahula na basa dohot tulang do hami na gili-gili maas-maas di angka pamoruon nami. Molo tung songon i pe pangidoanmuna amangboru, tontu tolopan nami do i asa dapot na uli, dapot angka na denggan. di hamu pamoruon nami, tarlumobi mangido tangiang tu Amanta Debata pardenggan basa i, asa tongtong dipasupasu, dipargogoi di angka dipaninggalhon ni bere nami Ompu Juan Doli tu pudian ni ari on. Ima tutu. Jadi parjolo ma sian hami ate, asa tung jotjot no. Di hita na mardongan tubu, nga adong dibaen hami konsep ma, dia ma saudara. Santabi tulang. Ini yang ada pengurus bentar ini. Ada yang kehilangan kunci mobil ini, merasa kehilangan kunci mobil. Mana? Oke, udah cukup. Jadi songon on ma amangboru. Nga dos roha nami, hami tulangmuna, ala hami do tong hulahula na marhahamaranggi. Didok roha nami anggo sahuta Sigitung do ate. Jadi ulos holong ma goar do. Asa mangkaholongi na uli na denggan, 10 ma. 10, jadi tarsongon on ma annon hahana amangboru, parjolo ma annon i sian hamu tulang, boto hamu ma annon i. Dung i muse paduahon hulahula na marhahamaranggi, aturhon hamu ma annon i sesuai, ulala sarupa do adatta. Piga ma tubu ni na monding on, sama ma tu pahompuna. Ndang i nuaeng? Gabe tulang. Jadi sama ma tu hulahula na marhahamaranggi, piga ma anak ni tu pahompuna muse. Tarima na, molo na tu piga ma annon pahompuna i annon sian anak, songon, tong anak na do pahompuna, buat tong. Oh. Jadi tarsongon on kan hami kan hulahula na marhahamaranggi hami. Sada tulang. Masih ada. Ima tong, anak ni on kan adong do. Ima tong, jadi anak na on ma tong na naeng siahuthon nami, alana hami si hulahulana do tong. Tarida maksud niba, molo tung pe adong annon hulahula na marhahamaranggi, ndang urusan nami hamu na marhahamaranggi. Bona tulang, bona tulang rorobot do urusan ni disi. Anda huurusi hami, ala adong hela nami. Gelleng na i do urusan nami dohot pahompu nami. Ima na 10 ma sude i tamba ni. Ima. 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 Mauliate ma tulang. Ala anggo sude hamu na marhahamaranggi sude, anggo i tong urusan ni bona tulang dohot tulang dohot rorobot. I do tong. Tulang na, tulang hami na huurusi hami, bere nami dohot pahompu nami. Hulahula na marhahamaranggi hami, pahompu nami dohot hela nami na hami. Songon i ma amangboru. Gabe, gabe tulang. Huoloi hami ma tulang. Songon i nang di hamuna boru nami, asa tongtong surati hamuna. Pinasahat partingkian on tu haha, tu parhundul nami. Mauliate, dongan parhundul. Molo sian hami hulahula Tampubolon. Lima ma pinompar ni amangboru nami. Olo tulang. Opat baoa, sada boru. Luhut ma i dapot. Sada ma mewakili pahompu sian anak, sada pahompu sian boru. Pitu ma. Ala hami do hulahula ni anak manjae, molo tung pe so dapot annon tu pahompu nami. Sada ma ulos tu hela nami, i ma na gabe parumaen ni amangboru nami. Jadi ualu ma sian hami. raja ni amangboru. Gabe tulang. Hugabehon hami ma tulang. Mauliate amangboru, ndang podo batangkas, nga tor digabehon raja ni amangboru. Mauliate ma. Nga tung sonang rohami. Ai anggo hami saihuthon hami do endenta i amangboru, pasupasu na godang, i ma roha na sonang. I do. Mauliate, horas jala gabe. Mauliate ma di hamu angka parhundul nami Raja Tampubolon. Sahat ma muse partingkian on tu pasahathon ulos holong tu tulang rorobot raja i Panjaitan. Mauliate ma. Songon parbue ni holong marhite ulos holong sipasahaton nami di ari marsogot opat bulung ma. Sada ma mewakili sian anak, sada mewakili sian boru, sada ma sian pahompu sian anak, sada sian pahompu sian boru. Songon i ma sian tulang rorobot Panjaitan. Mauliate. Gabe tulang, gabe tulang. Mauliate tulang. Mauliate ma di tulang rorobot Raja Panjaitan. Sahat ma tutu bona tulang raja Simanjuntak. Ala hamu do tongtong hulahula na marhahamaranggi, siganursna do rohangku. Partingkian pasahat hami ma tu hamu bona tulang raja i Simanjuntak. Mauliate ma di hamu bona parhundul nami Siregar. Jadi molo sian hami, anu pe sian hami bona tulang dohot sekaligus hulahula Simanjuntak, hulahula na marhahamaranggi. Ba, ndang pola hupasahat hami, sada tuson, sada tuson, alana kan naeng hami na pasahat ulos tu anak amangboru nami on. Jadi pitu bulung ma ulos sian hami bona tulang dohot hulahula na marhahamaranggi. Boti ma, mauliate. Cek, tulang na burju, las ni roha ni da tulang nian, las do roha nami. Tangkas nangkin hulahula nami, tonggo si pitu bulung i. Molo tu bona tulang tingkat ni na marhahamaranggi tu ginjang ma nian ompung ni natoras ni halak on. Alani sada ma tu perwakilan tu anak tingkat ni natoras, sada perwakilan tu boru. Ba, tanda na hasuhuton sada ma perwakilan on tu pinompar ni na marujung ngolu laemuna on, sada ma tu helamu. Opat ma. Opat ma tulang. Asa tong sesuai tu angka hulahula nami on. Ai do manna sada tulang nangkin. Alana anggo tu pinompar nangkin nga dapot be sian tulang on do sian hulahula. Jadi tu tingkat na ginjang ma sabotulna na hupangido hami. I do bona tulang i, anggo sian tulang nangkin nga dapot. Jadi sada ma tingkat ni natoras ni nasida. Sada tu ibotona. Alana mamboan amanami on sada ma tu pinomparna, tarsongon i ma pangidoan nami tulang. Molo hata tamba sada nai, opat, sada tu anak, sada tu boru. Opat ni ma raja nami, lima ma. Sada ma tu helamuna on. Gabe ma tulang, anda ada pitu na ke setahun ini dua satu ngai. Mauliate ma, horas ma sada gabe. Jadi, ima, jadi sahat muse partingkian on, bona ni ari Raja Sianturi. Adong bona ni? Bona ni ari Raja Sianturi. Gabe jala horas do? Nah. Antong molo songon i sahat ma muse hulahula na marhahamaranggi Raja Sianipar. Partingkian pasahat hami ma tu hamu. Jadi molo sian hami Sianipar, sada ma tu hela nami, sada ma tu boru, sada tu anak, mangkuli sada tu pahompu. Opat ma. Las do roha nami raja nami, tulang na basa, songon na hudok hami do nangkin, anggo tu pinompar ni natuatua on pe sian hulahula nami do tulang nami. Anggo hami marpangidoan tulang, hela muna i ma hasahatanna. Tong songon hulahula na marhahamaranggi nangkin. sian tulang nami Raja Siregar, songon i na sian Simanjuntak. Songon i ma pangidoan nami raja nami raja bolon. Mauliate ma. Jadi, santabi ma, tarlumobi di hamu dongan parhundul, manang haporhundul nami Raja Siregar. Tarlumobi di hamu raja ni amangboru nami. Nangkaning nunga tangkas tutu hupatorang hami. Alai ro do nantulangmu, dainang, natoras nami sian Pematang Siantar. Molo nangkin na hupatorang hami i, holan tu hela dohot boru nami do, i ma hulahula ni anak manjae. Ro dainang on mandok, nga pala huboan di baonta i ulos sian Siantar, amang. Antong, i do nang pangidoan nami nangkaning, molo sonang roha ni na manjalo, baen sonang antong roha ni na mangalean. Asa tung sonang roha ni dainang on. Molo nangkin ualu tambai hamu ma gabe sada, i ma tu pahompu nami sian hulahula anak manjae. Songon i ma ate, amangboru. Mauliate. Gabe ma tulang. Gabe sia, molo sian hamu dongan parhundul nami nangkin 10. Mauliate ma. Nunga las roha nami tulang. Mauliate. Las roha nami. Jadi, mauliate ma. Ai i do tabona na martonggo raja on. Jadi na martonggo raja, na martonggo raja na uli na denggan. Jadi, surati hamu amangboru nang gabe anu. Jadi, sahat ma muse hulahula na marhahamaranggi, sahat nangkin Siregar dohot Simanjuntak. Sahat ma tu hulahula na manjae raja i, Raja Hutapea. Mauliate ma di punguanta. Ia anggo pargori holong sian hami, hulahula ni anak manjae Hutapea. Gabe tulang. Dua. Sada ma i tu hela boru nami, sada ma i tu pahompu. Alai molo mangigil hamu adong do, i ma na tarpaboa hami. Mauliate ma tulang na basa, hugabehon hami ma tulang. Jadi, nunga ris be hita hulahula tulang sahat tu hulahula na manjae, di na pasahathon tu marsogot bilangbilanganna tu raja ni pamoruonta marga Siburian. Gabe ma jala horas, anggiat ma denggan marsogot mardalan ulaon on di bagasan ulaon sari matua. Jadi songon i ma amangboru na burju Raja Siburian. Gabe tulang. Nunga tangkas be hami marlianlian sian mulai tulang sahat tu hulahula na manjae. Di pangidoanmuna i na pasahathon ulos holong. Didok rohanami, molo tung adong na hurang lobi, boi do hita marsipatingkosan. Gabe. Ai molo adat on holong do. Alai molo tung adong, boi do tu marsogot, ala adong dope tingkina. Songon i ma ra, amangboru. Gabe ma. Gabe ma jala horas raja nami, malambok pidu tu raja i. Ala nunga dioloi di angka elekelek pangidoan nami. Tauduti ma muse raja nami. Ia songon boan ni manang na panjouon ni damang na parjolo dialap Tuhanta, raja nami, raja bolon, lombu sitio na tinutungan ma raja nami. Ia taringot tu parjambaran raja nami, pasahaton nami ma tu hamuna tulang nami, tulang bona. Tu hamu hulahula nami Raja Tampubolon, pasahaton nami ma tulang tondok. Suang songon i nang tu hamuna tulang rorobot nami, sahat tu hulahula anak manjae, pasahaton nami ma sombasomba na gok raja nami. Alai raja nami, raja bolon. Ndang sadia leleng dope di angka na masa di negaranta on. Nunga loja hami raja nami laho tu rumah potong. Ndang dapot dope raja nami lombu sitio na tinutungan. Ala ni Covid on dope raja nami, raja bolon. Molo sian elekelek pangidoan nami raja nami, molo tung pe singkat ni uang rupiah na tinetak ni pamarentanta, hupamasuk hami ma sogot tu amplop. Las ma roha ni raja i. Alai anggo bisik na i raja nami, tong dohot i raja nami, ndang muda i. I ma elekelek pangidoan nami tu raja i asa tutu ni raja i ma. Jadi na parjolo mauliate ma taringot sipasahatonmuna jambar tu hami tulangmuna marga Siregar. Didok hamu tulang bona. Olo, tulang. Hugabehon hami ma. Jadi didok hamu nangkining tu anggi pahundul nami Raja Tampubolon. Tulang tonduk. Olo. Jadi sian hati ate. Olo. Tidak tertiga masa tanya tu. Molo sian hulahula Tampubolon. Horas jala gabe, uli ma rohanami, boti ma. Suang songon i tong, nangkining nunga rap umbegesa hita sian bona tulang, tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi, hulahula na manjae dohot bona ni ari, songon jambar sipasahaton ni raja ni pamoruonta Raja Siburian, sian sombasomba ma i. Na parjolo sungkunonku jo hamu, gabehononmuna i. Mansai mangalusi. Mauliate ma. Nunga mansai las rohanami holong ni hulahula dohot tulang, molo dipasahat pe marjambar sogot sombasomba, na las rohanami. Mauliate ma. Gabe ma jala horas. Amangboru, nunga hugabehon hami be di jambar tu marsogot, alana marpanungkun ma hami. Hasahatan ni jambar on tarsongon dia do amangboru? Di alaman do manang na jambar mangihut? Partiga pasahaton do. Mauliate ma rajanami raja bolon, sungkunsungkun ni raja i. Ia songon jambar na naeng sipasahaton jambar mangihut ma rajanami. Parjambaran jambar mangihut laos di parmasuk ni raja i ma annon pasahatonnami dohot pisopiso na ganjang tu raja i. Gabe ma jala horas, hualusi ma jo. Ai do annon na hudok, molo jambar mangihut laos di parmasuknami do mangihut lehonon. Molo didok jambar alaman, tingki na mangan do gorangononmu tu hami hulahulamu. Jadi annon na husungkun. Jadi mauliate ma. Jala tangkas didok hamu nangkin tu hami tu na jambar mangihut. Na uli, na uli. Ala maksud niba disi do, molo di alaman ninna, pas waktu mangan do gorangononmu tu hami. Olo, molo didok jambar mangihut, disi hami annon masuk hulahula dohot tulang, disi do lehononmu. I do tulang. Hugabehon hami ma i. Jala tontu las do rohanami disi. Na parjolo didok hamu nangkining mau ninna katering, memang hudok hami songon i ma tu Siregar. Olo. Alai pangidoanku tulang raja bolon, unang didok singkatna inna hape 1,5 kilo hargana. Kan? Ate, tulang ate. Jadi didok rohangku porlu do. Alana lombu hargana do. Jadi alai pos do rohangku mangido hamu pamoruonnami Raja Siburian, angka na burju do hamu pamoruon tu. Alana hudok ai olo do lupa markatering. Jadi di puson na biasa. Hape dua songon tulang manang Siregar, hulahula na marhahamaranggi. Songon halak on manang hulahula na marjae. Simanjuntak hulahula tanggo dua. Jadi didok rohangku tulang raja bolon. Bah, kenapa rohangku na rohangku ate? Baru pasahaton do hamu. Pos roha ni raja i. Iya, i ma. Gabehononnami do i raja i. Jadi alani pos rohanami tong. Alai boha? Olo tulang, olo tulang. Alana boru ni don. Marsogot do, di juru ni ari do. Tarsongon i ma amangboru. Jadi hugabehon hami ma i, partiga pasahaton do. Mauliate ma rajanami, malambok pusu raja i. Ala nunga dioloi raja i di angka elek-elek pangidoannami. Sahat ma hita rajanami muse tu acara di partingkian. Marsogot rajanami, jaloonnami ma hamuna tulangnami sibaen saput. Pukul 10 sirsir ma rajanami. Jadi mauliate ma, hualusi ma jo ate. Alana masalah tingki on. Soalna marsogot jam kerja do sude angka na mangajar. Jadi di hita na mardongan tubu, didok pamoruonta sirsir ma inna pungkaonna ulaon partuat ni na tu berenta beranta jam 10. Boha hita hulahula dohot tulang? Dos ma rohanta? Ai nga siap be i? Molo nga siap ma gabe ro jam 11. Dohot tong. Dohot suke dohot tong. Nang pe hulahula tetap do boto pamoruon. Unang ala hulahula gabe jam 12 ro. Sudah terhon. Unang ro jam 10, hape ro jam 11. Tarsongon i ma ulala, alana hita tontu tongtong manjaga anak hasuhuton. Olo tulang, olo tulang. Jadi jam 10 ma inna, nga ioloi hami be, tarsongon i angka hulahula, angka na marhahamaranggi do, hulahula raja. Bersama partingkian tongtong. Mauliate ma rajanami, simpul annon hamuna tulang Raja Siregar, mangihut ma annon tong hulahulanami Raja Tampubolon. Sahat tu anak manjae, manang na ise manang na parjolo ate rajanami. Nang rade ma raja i. Sahat ma hita muse rajanami Ia patupaon nami do. Ala hami do tulang, hami anak hulahula na marhahamaranggi. Boha do rap masuk be manang na dua hali. Songon i do tong Simanjuntak. Songon i do tong Raja Tampubolon. Asa istilahna, asa sada rohanta. Ai dong songon i. Hape masuk ma dua-dua. Ijo ma songon na marhahamaranggi. Jadi tolu tandok ma kan. Hape tandok sada di binoan. Kan i do nai. Jadi tarsongon dia do amang boru. Ba sada ma rohanta, ate. Mauliate ma raja nami, raja bolon. Mangkemat hita di angka partingkian. Sahali masuk ma hamu raja nami. Nasa marga. Na uli, na uli, hugabehon hami ma i. Mauliate. Di rohangku tarsongon i ma ate. Mauliate. Gabe ma jala horas. Sahat ma hita raja nami tu acara na maralaman. Raja nami, raja bolon. Ai di hita on nian, ingkon maralaman do. Alai mamereng ma hita raja nami di angka hita na di tano parserahan on. Tongtong do berengonta di angka lingkungan. Raja nami, raja bolon, molo tung pe marsogot di acara na maralaman, molo tung pe di bagas jabu nami, naung maralaman ma i raja nami. Jala molo di acara na maralaman i, tusi do acara na maralaman, goraon nami do muse hamuna saluhut horong ni hulahula dohot dolok tulang nami, di ma na pasahathon hata na uli, hata na denggan tu hami paborumuna, jala raja i ma na marsiaburan. Torus, torus, amangboru, masa saya betul. Jadi songon i ma tu hamuna hulahula nami Tampubolon, sahali nai raja nami, tu Saribadia ma pasahat hamu di ari parsogat raja nami. Na somal ma raja nami. Jadi songon on, dok na somal on kan godang do, tontu pinasahat jo tu anggi parhundul nami. Alai dok na somal, jadi versina lain. Versina pasahat hami dong. Jadi, anggiat rasa pangantusion hita. Jadi tung didok pe adong dison tujung. Pasahaton nami tujung do, alai langsung do patuduhon nami tu abana ni namboru nami. Songon i ma dua boi sian hami hulahula Tampubolon. Mauliate. Gabe ma. Jadi mauliate ma, na tangkas nami amangboru. Olo ma. Amangboru di satu si, olo ma parkitri di pasti di olo na porlu tusi. Jadi sada kampung kan. Jadi horas ma jala gabe. Jadi songon i do nangkin di rohangku. Angka na somal ni. Dijou hami tu bagasmuna, hami hulahula tulangmuna. Basa sada pangkataion pe hami. Na uli ma i. Dung i ma hupaboa hami ma tu hamu. Na uli hami ma i, torus hamu ma. Mauliate ma raja nami. Pasahaton ma marsogot tu huria Pongkondua 30 ma raja nami. Jala TPU manang na pemakaman ni damang na tuatua on tu TPU Perurenan Kota Bekasi ma raja nami. Na uli, jadi na tangkas pe umbege sai ate. Sesuai tu angka, anggo angka na madang i, sudah tagabe on madang i. Ida na hulahula dohot tulang, gabe ma jala horas, torus hamu ma. Jadi songon i ma raja nami. Atik adong dope na hurang lobi, boha raja nami, nga hera singkop be. Asa hupasahat hami jolo tu dongan sahuta nami. Jadi sahali nai marpalukku na, olo, hami do dohot tulang. Olo. Songon i ma di hita hulahula, sahat hulahula na manjaha. Ala nunga hera singkop be tahe do raja paborunta raja Siburian. Di rohangku, adong dope na hurang lobi. Na uli. Santabi di hamu raja ni amangboru nami raja Siburian. Gabe tulang. Musik do manang gondang sogot. Mauliate. Ala sari matua do raja nami raja bolon. Molo tung pe musik na hupatupa hami, las ma roha ni raja i. Mauliate ma. Ai ma, tung pe na arang-arang ni Japang i na nang i. Na jelas musik na manabut hita hulahula dohot tulang. Jadi adong dope, adong so dipasahat hita tu dongan sahuta. Masih dope sude na, na beda, ate, horas ma jala gabe. Taruli ma hita sude angka hulahula dohot tulang. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Nunga hera singkop be sian hami hulahula dohot tulang. Partingkian pasahat hami ma dong. Mauliate ma raja nami. Antong raja nami, mangido tingki jolo hami. Asa hupasahat hami jolo tu dongan sahuta nami. Na uli, uli, tong. Songon i ma di hamuna raja ni dongan sahuta nami, Didok na tua-tua, tinallik landorong bontar gutana. Hamu do dongan sahuta, sisada luluan anak, sisada luluan boru do hita. Nang pe marasing-asing di angka marganta. On pe raja ni dongan sahuta. Partingkian hupasahat hami ma tu hamu. Di hita dongan sahuta. Asa tutu hita marhata. Jadi mauliate ma di hamu hasuhuton Raja Siburian. Naung pasahat pangidoan tu dongan sahuta. Asa tangkas ma na uli, tangkas ma na denggan tu pahompuna na martua. Tangkas do nangkining hupatangi-tangi di dos ni rohamuna i dohot hula-hulamuna. Molo hami dongan sahuta, sipanolopi ma hami baen harajaon na denggan naung sinangkapanmuna. Songon i ma hata sian hami dongan sahuta. Boti ma. Mauliate ma di hamuna dongan sahuta nami. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu dohot raja ni boru, sada ma hita ate. Nangkaning pe di na sada hita. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Jadi songon i ma raja nami, raja bolon. Hupangido roha nami nian, laos di borngin on do raja nami, pahompahononta damang naung parjolo dialap Tuhanta. Molo tung pe annon hami na pamasokhon, asa raja i ma annon mamereng di parpeakna, boha raja nami. Na uli, amangboru, na uli. Alani raja nami, andorang so tapahompahon, jumolo ma nian hita marsipanganon. Dusungkun annon marsipanganon raja nami, goraon nami do tu angka na sahuta, hula-hula nami dohot tulang nami tu bagas. Boha raja nami? Na uli, amangboru, na uli, na denggan. Na denggan ate. Na uli. Jadi di hita saluhutna na marsipanganon ma hita. Boha boru nami, boru nami. Ra tulang ate, jolo martangiang ma hita, molo tabaen dia on, paganjang dulu, tuju baen hita. Jadi boru nami, laos parade hamu sipanganon tu sude na tampang. Alai jolo jumolo ma hita martangiang. Dung i annon mardalan ma sipanganon. Songon i ma tulang pangidoan nami. Mauliate ma. Tapasahat rohanta, martangiang hita. Ale Tuhan Debata Jahowa Amanami, na husomba hami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sihophop jala sipalua hami. Mandok mauliate do hami tu adopanmu na badia i. Dipataru asi dohot holong ni roham hami saluhutna na masihaholongan, na marhula marboru, na mardongan tubu, sahat tu na marele, ale Tuhan. Tangkas di parpunguan nami, na nialapmu sada ama sian tonga-tonga nami na huhaholongi. Ndang tagamon sumahiu jala taridu-idu inanami na mabalu rap dohot ianakhon. Alai pos do rohanami Tuhan, Ho do na manjou nami tu joloan. Songon naung nijanjihon i, paradehon inganan hasonangan. Apuli jala pargogoi inanami na mabalu, songon i anakhonna rap dohot keluarga. Asa boi nasida margogo manaon na songon parsirangan ni hamatean sian ama na nihaholongi nasida. Nunga simpul ulaon nami on na pasada tahi hami di tonggo raja nami. Songon na naeng husangkapi hami di parborhat ni amanami tu ari marsogot. Mansai uli jala denggan marhata songon hami. Ndang ala ni malo nami dohot ala ni gogo nami ale Tuhan. Holan ala ni asi ni roham do i na pinasahat ni Tuhan i saluhutna. Naeng marsipanganon paradagingkon ma hami ale Tuhan, na pinarade ni asi ni roham marhite hasuhuton nami. Andorang so hupangan hami, jumolo jama jala pasupasu sipanganon on. Mangkorhon gogo na imbaru hahipason tu pamatang nami. Molo tung adong di pangkataion nami marlaok dosa hami ale Tuhan nami, sesa i duhutna, Asa tama hami jala asi dohot holong ni roham, tarlumobi pasupasu na sian Ho i. Mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sihophop jala sipalua hami, martangiang hami tu Ho, jalo ma pangidoannami dohot holongmu. Amen. Boru nami, pajalo hami sipanganon. Asa sititi ma sidompak, golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe na tupasa i godang ma pinasuna. Raja nami, molo tung tading on. Raja nami, raja bolon. Pahompu humbani na paho-paho tarusi. Molo tung adong angka na tading, denggan ma tapauli. Ala ulaon mompo do raja nami. Adat do na taulahon, molo tung pe hupasahat hami jambar. Singkat ni jambar mompo di tingki na marsipanganon on hita, sahat ma i tu hasahatanna, tu hamu saluhut hulahula nami, sude ma hita na marhahamaranggi na mardongan tubu. Mauliate ma.